Iu di stamattina su l'8:30. Iu su l'8:30 che ti aspettu. E sei sempre in ritardo, continuamente in ritardo. Oh. Tempu schifiatu chi c'è. Mamma mia. Cchiù assai 2 uri e menzu chi chiovi. Guarda, sugnu tuttu bagnatu, paru paru. È che tu non hai statu mai puntuale, non hai statu mai puntuale. E chista ca vurrìa. Scusa pû ritardu. Senti, io guarda, sta vota ti scusu, ma ricordati, va bene, che io di te mi ricorderò di questo. Un giorno, quando tu morirai, vidi che di chistu io di tia non mi scordu. Che non hai statu mai puntuale. Cerca mi non ti ricordi nenti, pirchì dugnu st'appuntamenti, i dugnu sulu tu. Signori mei, all'alba, a l'8:30 di matina, cu scuru. Bonu, cerca mi non ti agiti, cerca mi non ti agiti. Stai tranquillu, l'importante è che vuole seccare, l'importante è che vuole seccare. Però ricordati che un giorno, quando morirai... Pirchì non mori tu? Lu sacciu, non ti preoccupare, lu sacciu che mori. Prima o poi tutti ddà hai d'andare a finire. No, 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 non ti preoccupare. Lu sacciu puru io che mori. Sì. Pirchì tu chi voli stari ccà sutta sta coppola di celu? No, no, io mi... Tu chi fai, non mori? No, no, io lu sacciu che mori e la cosa non mi fa impressione. Io di stamattina su l'8:30. Io su l'8:30 che ti aspettu. E sei sempre in ritardo, continuamente in ritardo. Oh. Tempu schifiatu chi c'è. Mamma mia. Cchiù assai 2 uri e menzu chi chiovi. Guarda, sugnu tuttu bagnatu, paru paru. È che tu non hai statu mai puntuale, non hai statu mai puntuale. E chista ca vurrìa. Scusa pû ritardu. Senti, io guarda, sta vota ti scusu, ma ricordati, va bene, che io di te mi ricorderò di questo. Un giorno, quando tu morirai, vidi che di chistu io di tia non mi scordu. Che non hai statu mai puntuale. Cerca mi non ti ricordi nenti, pirchì dugnu st'appuntamenti, i dugnu sulu tu. Signori mei, all'alba, a l'8:30 di matina, cu scuru. Bonu, cerca mi non ti agiti, cerca mi non ti agiti. Stai tranquillu, l'importante è che vuole seccare, l'importante è che vuole seccare. Però ricordati che un giorno, quando morirai... Pirchì non mori tu? Lu sacciu, non ti preoccupare, lu sacciu che mori. Prima o poi tutti ddà hai d'andare a finire. No, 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 non ti preoccupare. Lu sacciu puru io che mori. Sì. Pirchì tu chi voli stari ccà sutta sta coppola di celu? No, no, io mi... Tu chi fai, non mori? No, no, io lu sacciu che mori e la cosa non mi fa impressione. Ah, c'è l'America, ma se ne va l'America. Ah, sì. No, no, no! Non mi dire mai di no, dammi i tuoi baci amore, dammi i tuoi baci amore, per tutta la vita e per un anno ancora. Non mi dire mai di no. Vabbè, che vuoi? Fili, non dire assolutamente nenti, che t'hê fari vidiri na cosa. Che cosa? Che m'haiu a fari vidiri? Donna Teresa, sbrigatevi, chi c'è me mugghieri dda parti. Megghiu, così ci fazzu vidiri puru a idda e mi dugna puru idda un consigghiu. Vadda, Fili. Chi c'è? Mi accattai na vestaglia trasparenti pâ nostra prima notte d'amore. Chi ti piaci? Ah? Sì, sì, bellissimo. Ah, guarda. Donna Teresa, guarda, guarda sta cosa, donna... E poi ccà siti? Buongiorno. Buongiorno. Donna Sofia, veramenti vinni ccà mi ci dumannu un cunsigghiu a vostru maritu. E ci stava giustu dumannannu... Che cosa? Se sta vestaglia trasparenti è adatta per una notte d'amore. Me maritu non pò sapiri. Ah, no? Pirchì io dormu senza camicia da notte e senza vestaglia. Veru? Ah, no, da. Matri mia. Sì. Proprio così, semmai nto nvernu qualche spubrazzata di borotalco. Apposta sciddica. Ti sentu friddu. Sciddica, non è. Però, Fili, ti piacìu, no? Bedda, e ci piaci. Anzi, vi dicu na cosa, pirchì non vi nn'annati? Sì, è megghiu. Sì, sì, sì. Sapiti pirchì? Pirchì nta stu mumentu semu leggermente usciati. Va bene. E a cosa putissi puru peggiorari. Va bene. Arrivederci, Fili. Sì, ecco, va bene. Goodbye, auf Wiedersehen. Sì, dai, ora andate bene. Quantu votu botta e me nni vaiu. Pirchì se stai ccà ti succedi nu guaiu. No, la... Sofi, Sofi, aspetta. Ma non mi rendo conto, ma... Avemu a campanina paccia. Ma non vedi che chista Tu ci dugni cocciu. Ma chista è strammata, poverazza, chista soffre di depressione. Ah, così si chiama, ô me paisi si chiama manciaciumi. Scusa, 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 io ci avìa pinsatu. maritu, anche perché, sai, ancora ci saria qualcunu cu mi vuria maritari. Ma ci vidi chi lei sa senti. Non sugnu proprio a terra a terra. E tutta bedda. Ma sai a cosa chi mi teni chiù assai qual è? È me figghiu Filippu, io non sacciu chiddu ddà, ma io ddocu mi tirìa fora subitu. Ma chi dici? Ma su luvassi da testa, comu chiddu saria picca cuntintuni, saria cuntentu chi so mamma bedda si sistema. Chi è cuntentu? Oh no, io vadda me muzzu tuttu na vota mi ci dicu. Però poi, sai, io mi manca u curaggiu, pirchì me figghiu chi pò pinsari di mia, non lo so, guarda. Ma tu, dimmi, tu sarii cuntenta? Io? Io ballaria supra u manichinu a scupa, va! Mizzica, chi voli diri? Lei si nni va nta so bedda casa cu so maritu. Lei si lava. Lei si stira, lei si fa u manciari, si conza u lettu, si fa i so beddi pulizii e non mi rumpi chiù u travagghiu a mia, dicemu. No, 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 guarda. Chistu è u quatrettu da copia da laurea di vostru maritu. U quatrettu da laurea. Chisti sunnu i volantini, chistu è u manifestu e chistu è Sciolli. Don Michele, nta me casa mali paroli non si nni dici, eh? Vui u sapiti di quannu succidìu u fattu di mutanni. Ccà c'è un collegio. Ma chi capistu? Mali paroli nenti, don Michele, eh? Chistu è u camarieri stranieru chi mi ordinava cu vostru maritu. Buonasera, ciao, io essere Ciullite, nile da Pechino per le mandellino. Padrona comandare, Ciulli eseguile. Don Michele, scusate, ma secunnu vui io cu chistu c'avissi a fari? Chistu ci l'ha da dumannari a vostru maritu. Ah, sì. L'havi a fari scantari. L'havi a fari scantari. D'altronde, a iddu chi, iddu, ma... Olè! Hola, chico! Te gusta esta presentación? Sofia, hai l'impressione che tu dicisti di testa completamente. Quédate. Quédate, non hablar. Gringo de mierda. Por todos los diablos míos. Ma mira, mira esta mujer, que es una gitana andaluza. Tutto un fuego. Un'infuocata della Catalogna. No, ma che brutta, veramente brutta, brutta. Sono tutta una pampa. Mi amor, mio querido. Sono una pampa sconfinata, tutta para, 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 para. Ah! Felipe! Che calor! Felipe! Astuta sta bomba. Pigghia, pigghia un bagghiolu d'acqua, pigghia un bagghiolu d'acqua, astuta sta bomba. No, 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 no. Con cumplimiento, señorita. Me gusta mucho esta transmisión. Ma, muchas gracias, mio querido. Ma usted es mes amigo, mes amigo Miguel. Miguel, Miguel so mi. Miguel so sempre mi. E di, e di, e di, non dice niente, e di, e di, e di, non dice niente. Ma stiamo guardando, a vulemu finiri, chi âmu a fari? Giucamu ccà. Oh, io sugnu un mafioso. Vi scannu comu a du ciareddi, vi scannu, venite ccà, vi fazzu vidiri io. Disonestu, disgraziatu, veni ccà! Madonna! prometto. E mi ci prometto una cosa. E che cosa? Filippo, io ti voterò e te lo dimostrerò. Ah, sì? Ah, grazie. Sta cosa non ci fare caso, eh? Chista ccà è strammatedda. Ma non è sempre... Mi pare mezza, ma a mia mi piace. No, no, ma a te ti piace. Ma senti, ma vaddasti bona tu? Eh? E quant'havi ca canuscisti? Ah, comu macari che mezza paccia. Mezza paccia? Chista è tutta paccia! Datemi una F, datemi una I, datemi una L, datemi una I. Fili, votate Filippo Gioioso, la carta vincente, sicura e trasparente. Oh, Fulì, ma a finiri che sta vota vincimu daveru. Puru i maggioretti hai, puru i maggioretti hai. Votate tutti! Senti, guarda che fai. Minchia, vedi se ti puoi buttare il maledetto mezzi piedi, chissà che genere, ecco. La cantante famosa e ballerina spagnola. Bravo, bravo. Ok, ok. Me consiente? Le consiente. Mi presiento. Yo soy Dolores Concita María Mercedes, de la Vega de la Fuente, soy Santa Consolación de Guadalupe, Compostela y Bernabéu de Rambla. Y malagueña, malagueña salerosa, malagueña muy hermosa, du fundador El Sabor. In arte Paloma, Paloma Blanca, para mí, para ti, para cu. ¡Hala! Muy encantada. Muy encantada. Filo, ma tu avevi scrittu a mia che si chiamava Sofia. Sì, sì, Paloma è il nome d'arte. Ah, oh, yeah. Perché poi, sai, quando faceva ballerina si chiamava Paloma. Poi aveva i figli, capisci? Oh, yeah, e ha dovuto mettere da parte la carriera artistica. Ah, ok, ok. Excuse me, excuse me, non sapevo. Senti, vai, vai, vai a chiamare Giovanni. Yeah, non sapevo. E balla, vai, Stop, stop, stop. Ok, io mi cantava pure. O sole mio, sta 'nfronte a te, o sole mio, sta 'nfronte a te, o sole, o sole mio, sta 'nfronte a te. Sta 'nfronte a te. Stop, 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 stop. Oh, yeah. Unu a st'età chi mi parra di fimmini? Ma secunnu vui ci 'a fa? No, non ci 'a fa. Ci 'a fa. Io ti dico non ci 'a fa. Ci 'a fa. Michele, ci 'a fa. Non ci 'a fa. Se ci 'a fa, comu facemu? Io ti dico che non ci 'a fa. No, non ci 'a fa. Io penso che non ci 'a fa. Non ci 'a fa. Stop, stop. Ok. Ah, veramente very good. Meno male, meno male. Bello, bello. Vedu puru che ti candidasti a sindacu. Ecco. Io sacciu tutti cosi di tia, Filo. Certo che sai tutti cosi, stu calore, ti mannai a scriviri tutti cosi. Allora, quannu mi scrivìa all'università e tu scrivìa na littra, va bene, quannu mi scrivìa all'università, allora, sti cosi macabri, va bene? Eh? Lu prometti? Tu promettu, ah, bravo, sì, bravo. Bravo. Ora, ah, ecco, tu devi dire un'altra cosa. Ah, guarda ccà, guarda, guarda Giovanni. Ecco qua. Vidi? Sta ccà. A nonna. Eh? A nonna si marita, a nonna si marita. Cu cu? Cu nonnu? O campusantu? No! No, Giovanna, to nonnu sugnu io. Ma non era me ziu? No. Aspetta, spiegaccillu poi. Ma che sta succedennu? Se aspettu n'autri 2 minuti ccà, u zu Calò va a finiri che diventa me frati. Oh, no, no. Me nanna si fa monaca. No, io non pozzu fari a monaca, non è cosa per mia. E a Don Micheli ci sparanu un saccu. Ma allura se ti stai cu mia, Giovanni, non mi scaldare, non mi scaldare, scarica, non funziona. Giovanni, dai, dai. Ma io dico, ma che mi pari? Che sugnu sempri na carusa di 65 anni, ma io non lo so. Hai ragiuni, mamma, tutti sti cosi, a figghiola si sbalastrò di ciriveddu. Non ti preoccupari, mamma, io ora ti spiegu tuttu comu annari i cosi di quannu succediu. Stop, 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 stop. Ok, ora n'annamu tutti a manciari e pagu io. Sì. E cu nui veni puru Ciullinu, pirchì io capìa chi iddu vi pigghiau un po' a tutti quanti, lu figghiu 'ntrocchita io. Dile, grande sangu! Diceva a bonarmuzza di me nonnu, sangu e latti, cu nun voli, nte filette. Vero, zu Calò? Ok, ok, it's amore! E allora che abbia inizio la fiesta! Desde esta noche cambiará mi vida. Desde esta noche, desde esta noche. No quiero ser ya más la abandonada. No quiero serlo, no quiero serlo. Cuántas lágrimas he derramado, cuántos besos he desperdiciado.